Aneuk teungku jeuet keu beulaga. Asai gét tabina keuluwarga, si memang jroh keuluwarga. Nyan ban. Asai gét tabina keuluwarga, si jroh keuluwarga. Sebentar, kita akan kembali setelah pariwara berikut ini. Geukheun lam syair, meuhubo-hubo rakan lôn, meutinggrôm tajok waréh lôn, meupeuek-peuek baho aduen lôn, punca phon paké. Reuweueng meubideueng peunula, narit peusuna ceulaka, waham curiga syok sangka, punca peukara. Meunyoe tutoe ka takeuluwa, tapeugudang han lé meugisa, jroh budi peuet bahasa, lam udeb modal utama. Guna sikin 'oh taceumayeng, guna mibreng tikoh jimita, mangat udeb meunyoe na lah peunampéng, ngat saléng meubagi rasa. Guna sikin 'oh taceumayeng, guna mibreng tikoh jimita, mangat udeb meunyoe na lah peunampéng, ngat saléng meubagi cinta. Na mangat udeb sidroe teuk? Hana. Pane mangat udeb sidroe teuk? Udeb sidroe nyan masak, masak sendiri, makan, makan sendiri. Angka satu sabe nyoe tajak. Na mangat angka satu, bah. Ya kan? Maka jih mangat meunyoe na peundampéng, han keumah sidroe teuk udeb. Udeb sidroe teuk hana tameukawen, hana mangat. Kana pakon? 'Oh watée tayue jak bloe minyeuk tuha-tuha, bak soe teuh jak bloe minyeuk? Bak soe meunan bak aneuk jaroe. Aneuk jaroe mudah jak bloe minyeuk. Atau aneuk-aneuk. Hana mangat, maka jih geutanyoe mangat beuna aneuk, beuna keuluwarga, keumudian geutanyoe tadidik keuluwarga, ya, tadidik keuluwarga supaya keuluwarga nyan beujeuet sakinah mawaddah warahmah. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, oleh karenanya, supaya geutanyoe na aneuk, artinya tapeurunoe aneuk, seperti kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ban ka na keuluwarga, geupeurunoe aneuk, sama-sama tameununtut ngon aneuk, apa itu? Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. 'Oh lheueh rahmat alam, 'oh lheueh rahmatan lil alamin, Rasulullah meununtut keupada geutanyoe nyang keu lhée adalah geuyue meununtut ileumé. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Meununtut ileumé nyan wajéb keupada ureuëng agam dan ureuëng inong. Payah tameununtut ileumé. Meunyoe hana tameununtut ileumé, nyoe meulasah nyoe gadôh dua ureuëng teuk. Keupeue meulasah ikot? Hai meulasah teungku, bak taseumayang. Meunyoe hana tabina ureuëng nyang seumayang, pane asoe meulasah? Hana asoe lé dua ureuëng teuk. Maka jih tapeurunoe aneuk-aneuk meununtut ileumé, supaya geutanyoe bék keuliru. Karena pakon teungku haji, teuingat lôn bak saboh saat na pernah ureuëng ban meukawen. Ureuëng ban meukawen nyan aneuk dara, aneuk dara ngon aneuk muda. Ipeugah lé aneuk dara, "Hai bang, idroe hana jak-jak meulasah lagée bang." "Hai peue kujak meulasah, ilôn hanjeuet sapeue." "Seumayang hanjeuet?" "Hanjeuet." Ka ipeugah lé aneuk muda, "Idroe hana meudeuh meulasah, ka neujak meulasah sigoe-goe." "Keuban kujak meulasah ilée hanjeuet seumayang?" "Pura hanjeuet seumayang, neu gob peubuet lagée peubuet laju." "Oh meunan?" "Meunan." Jih seumayang neu gob peubuet, lagée nyan neupeubuet, peue payah that dari. Maka keujeuet nyoe meunan. Meuhai bék tinggai di gampông nyoe, ikeu aneuk muda ilôn hana mangat. Pengantin baru, seumayang tantong. Beuet peue tapeugah? Beuet pitan. Gula pian. Ka keu ban trok keunan, phon ka, phon kon ka masalah. Igob paih geurah gaki teungku nyan keu bak kulah, padahai geurah gaki kutong ngon lhok jih geurah gaki laju. Padahai darah phon ka jaroe. Teungku nyan meureuôh geurah muka, jih pih geurah muka laju. Karena ikheun lé peurumoh, keubah nyang neueu gob peugöt lagèe neupeugöt droeneuh. Ka beureh pike. Gampang that. Allahu Akbar, Teungku Imum. Allahu Akbar. Rayeuk jih lagèe Teungku Imum kheun ju. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Itu oh jih. Ureueng seumayang ka meuri teuntèe. Peujeuet uroe nyoe na dua boh Teungku Imum. Ka meuri teuntèe ureueng seumayang kan. Hana yakin lé gob, ka na dua boh Teungku Imum. Pike lagèe Meukah keunan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyang di Arab nyoe jiôh-jiôh. Nyoe ikot Teungku Imum paih dong jih. Ka cok geulumbang Teungku Imum. Ka keuh óh lheueh nyan, abéh Fatihah, kemudian baca ayat, abéh ayat ka rukuk. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rukuk. Yue Teungku Imum rukuk, rukuk. Rupa jih ipakèk jih ija beukah, rot likot. Geucukéh lé ureueng likot. Ipike jih nyan kode seumayang, icukéh ija Teungku Imum. Rupa jih Teungku Imum geutapi. Icukéh lé ureueng rot likot lom, ureueng geutapi. Oh, seumayang. Ka keuh ija ka beukah. Ija ka beukah. Nyang bibi cerita lôn peugah kalau kadang-kadang. Ija ka beukah jadi ka ureueng meunoe. Ka keudua likot, cukéh-cukéh na uphom, langsung teuka bak es kondel yue. Cuma jih pui dong sesuai dengan amanah peurumoh, keubai pupuk lé gob dengan pupuk, teuka es kondel ibu. Kurang geutrom itu ibu. Kurang geutrom itu ibu. Ureueng likot jih. Akhirnya meumeulihat. Kita jauh likot rumah keubai macam esok. Iji teuka ibu imai no, tuan ibu. Woe rumoh peugah. Nyoe kujak lé meulakah mereka. Apa? Tajra tu seumayang keumong kalon. Seumayang keumong. Nyoe keu ureueng hana meuileumèe, hana meuileumèe, hana meuileumèe, hana meuileumèe. Maka hana meuileumèe ureueng nyoe jih hanjeuet geupeubuet ibadah. Ibadah ngon kira-kira. Jadi, apapun yang kamu ketahui itu bukan dari reka-reka. Maka geupeugah, sibarangkasoe nyang hana leumèe ipeubuet ibadah, maka syaikhun syaitan. Gurèe jih syaitan. Alheuh nyan buet nyang teujalak-jalak hanjeuet jih lam agama. Teujalak cok wasangka hanjeuet. Nyoe teujalak meunoe, teujalak meunoe. Hanjeuet keu teujalak-jalak lam ibadah jih. Nyoe teujalak meunoe sang. Hanjeuet teujalak-jalak meunan. Teujalak hanjeuet tapeubuet meunurot nyang ka tameurunoe. Saban lagèe geupeugah lé Mak Camat bunoe. Tameurunoe ileumèe bèk seulalu di Google. Di Google. Na gurèe nyang resmi. Meurunoe bak gurèe. Google nyan adalah merupakan referensi saja. Referensi saja. Sehingga geutanyoe tidak mereka-reka. Yang kedua, Teungku, hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, geutanyoe untuk gèt lam gampông, gèt lam rumoh tangga, bèk na iri hati. Nyoe dua uroe teuk ka maté pemilu. Maka Rasulullah sangat tidak menginginkannya. Ha? Neraka Wailul disediakan kepada pengupat dan pendusta. Maka dua uroe teuk ka pemilu, beda pilihan, beda partai, silakan, tidak apa. Yang penting, yang kampanye pih harus mengkampanyekan yang benar. Asai bèk piléh lôn cok péng. Piléh lôn cok péng. Nyan bèk. Atau pih cok péng bèk piléh. Nyan jeuet. Cok péng bèk piléh. Ka na peugah. Yang sogok dan yang terima sogok finnar, lam nuraka mandum. Nyoe kai lôn peurunoe. Ureueng-ureueng atau siapa pun kandidat-kandidat kampanye, nyoe neupiléh lôn neucok péng, meunyoe jadeh neucok péng, jadeh cok balek até dua. Neupeugah teuk, tutoe. Ai, Indomie saboh ka lheueh. Indomie saboh. Heeh. Saboh gampông. Kamoe ada 5 thôn droe Indomie saboh. Padahai lé pajoh Indomie 2 minèt ka abéh. Neutheun teuk droe 5 thôn, nyan keuh bèk salah. Ha? Kemudian hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia. Iri hati tidak boleh. Cok wasangka tidak boleh, ya. Cok hati curiga hanjeuet. Maka ureueng curiga nyan adalah lam neraka. Curiga ateueh gob. Hanjeuet. Meurang kampung masalah terjadi permasalah lam kampung kan curiga saling mencurigai. Jih, tak boleh jih. Jih, pengkhianat jih. Hanjeuet. Jadi bék gara-gara nyan geutanyoe ka beuntrok sama-sama syedara. Curiga, syok, wasangka tanpa ada cross check, nyan karu lam gampông. Cross check peureulée. Supaya geutanyoe aman lam gampông, harus ada cross check. Bék saban lagée ureuëng meunoe. Geujak u rumoh saboh rumoh ureuëng. Geukheun lé peurumoh geuh di ureuëng nyan, "Hai yah, nyoe geuwoe keudè. Hai yah, droeneuh beukah luweue bak punggong." Jadi keuman teuma? Hai keuman teuma ka tacok. Pat tacok ban? Hai dalam ideh. Na teuh luweue lam kama ilée, lam cok. Ka keuh watée geutamong lam kama di lakoe geuh nyan, bah trok jamé. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, gati lagée nyoe, peue na pakat?" "Meunoe na, lôn neuk peugah na khauri blang. Na khauri blang uroe Seulasa. Na sibok?" "Hana, hana sibok, neupeugah laju." Geukheun lakoe, "Hai, nyoe luweue ka kusuet nyoe." Di gati ka peugah khauri blang. Oh, ka lagée di bang lah. Ka hana peue, ka hana peue, hana peue, hana peue. "Hai, nyoe luweue ka kusuet nyoe." Geupike putra. Padahai ka geusuet luweue geuyue cok pulo. Hana keudeupu na jamé. Nyoe lagée nyoe. Salah paham dalam kehidupan masyarakat menjadilah momok bagi kita. Oleh karenanya, hadirin ma'asyiral muslimin, Rasul sangat mengajarkan kepada kita supaya kita ada ilmu pengetahuan. Oleh karenanya, hadirin ma'asyiral muslimin, dalam kesempatan nyoe, cinta kepada Rasulullah, juga geutanyoe ikuti jalur-jalur nyang ka digariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga geutanyoe tatuntut, tadidik aneuk supaya aneuk nyoe berbakti kepada ibu dan bapa, serta ituri Allah dan ituri agama. Yang terakhir, karena pesan Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri gata dan jaga keluarga gata daripada api neraka. "La tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Jangan karena harta, jangan karena anak, kamu mengakibatkan lupa kepada Allah. Bék karena harta nyang le, bék karena aneuk, tapi geutanyoe lupa kepada Allah. Nyan Allah geutuntut bak geutanyoe, artinya bék sibok ngon aneuk, bék sibok ngon harta, mengakibatkan kita lupa daripada zikrullah, mengingat Allah. Itu hadirin ma'asyiral muslimin. Karena pesan lôn nyang terakhir, Mi, di ujung perjumpaan geutanyoe, satu saja tujuan hidup geutanyoe, Mi. Peue treuk udeb tujuan Teungku Haji? "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Akhirat itu lebih utama daripada dunia. Ini dunia adalah transit saja, bukan terminal akhir. Terminal akhir kita adalah akhirat. Maka bék sibok ngon donya, tujuan akhé tanyoe akhirat. Semoga geutanyoe manusia-manusia yang tidak lupa diri, manusia-manusia yang memang bersyukur selalu kepada Allah, dan bék karu ngon politik masa ukeue nyoe, politisasi masa ukeue, watée pencalegan, beda pilihan biasa, tapi namun geutanyoe tetap bersaudara dan keluarga. Hadirin ma'asyiral muslimin, itu pesta demokrasi bék gara-gara pemilihan nyan pitah gata, pitah kama, antara peurumoh ngon lakoe beda pilihan pitah kama, meucre, beutôi-beutôi, pitah meunasah, pitah gampông, plah desa, plah jurông, plah segala plah. Nyoe bék. Igob, damai, damai, tujuan untuk tapiléh nyang terlebih gét. Alhamdulillah, hadirin ma'asyiral muslimin, sigohlom geutanyoe tagrak gaki, marilah tagrak jaroe tamohon kepada Allah supaya apa yang kita lakukan malam hari ini diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allah ya Karim. Wa an walidina wa an jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa